Hello and welcome back to my channel. Hope kuri ase apni khan sob bhal ase koina, aro moi bi bhal thaka etu janai di ase. Aji toh PM Kisan laga sob manu hudi thaka etu ketia ahibo na, 19 installment ketia ahibo na koi thaka etu olop koi di ase. Etia toh 19 installment karne etia toh FTO process hoise de. Fund transfer order na, fund transfer order etu process hoise, etia toh ahibole baki na ase, bachi na ase. Etu ki ase koile toh, date tu mention hua nai, date tu etia tak etu din ahibo karne tu nai, hoile bi poila koa nishina February te tu ahibole thaka hi ase. To etia by the end of this month na, moikhan expect kuri thakibo, paisa pabole ase koina. FTO process hua piche te tu ahibole ase na. Aro utu la FTO process hoi kena bi manu khan kunba account thik nathakile tu nahibo na, etu apni khan la account hold kuri nathakile, nohole account ke transaction kuri thaka nahoile tu ahile bi aro olop naparibo. Etu karne etu account hold kuri thaka khan tu, nohole transaction kuri thaka khan tu, eni olop solop hoile bi sal te moi hodai koi thake video te, hodai ek sal te duibar tinbar ena tu transaction kuri thakibi na, halibo olabo ena de. Aro eKYC nohole DBT link khan tu sob kuri thakibo etia tu. Kunba kunba napara khan thakibo pare, ekta duita, nohole tu alak khan tu sob kuri na thakibo. Kile etu tu poila para koi na aha la ase na. Acha, secondly etu ase, second wala ke manu khan hudi thake, etu manu khan ke 19 installment ahibole ase etia na. To moi ke kile 16 installment ahibole ase, nohole to moi ke to 15 hi ahi ase, nohole to moi ke to 17, 18 na eneka ahi ase. Etu kile aha ase na eneka koina huda khan bishi thake. To etu kile ahe, nohole ki karne hoi, moikhan ekelog ekbar sabo de. Etu ase 19 installment karne FTO process hoise na, etu green tick kurina ase na, yes kurina. Etu ase, etia toh payment date toh mention hua nai, etu ase. Hoile bi yate dikhai ase 16 na, tai la toh 16 dikhai ase de, 19 hoina na, opor te likha dikhi ase na, 16 ase. Etu kile 16 dikhai ase na, manu khan ke 19 pa time te, ena hoile toh sabi de moikhan. Tai la first installment toh sabo. Tai la first installment date toh hoile 3 April 2020 ase na, 3 April 2020. To 2019 te start kura ase. Hoile tai ke first 2020 March te, April te paise na first installment. April te na. Etu kile koile tai la registration sabi. Tai notun registration kura toh, tai PM Kisan registration kura toh 20 March 2020 ase na. Etu karne tai ke first installment pa ase April 3 te na. Aro manu ke jua sal 6/10 te 18 pa time tai ke toh 15 installment pa ase. Etu dikhi ase na, moikhan sob dikhi ase. Etu karne aji manu ke 19 pa time te tai ke etia 16 installment pabole ase na. Etu la doubt toh nai na, etu ase. Etu moi etu sob janibole etu dikhai di ase de. Acha, etu ase na, etia moikhan clear ase, etia toh ki karne moi ke manu ke 19 aha, moi kile 16 ahise, nohole manu ke 19 aha time moi ke kile 17, 18 installment hi ahi ase, nohole 14, 15 hi ahi ase na. Etu toh moikhan etia jani loise. Etu karne moikhan etia toh eku doubt nai. Koa nishina, etia toh PM Kisan ahibole time hoise, etu karne nijor la account thik thak kuri thakibi, rukhi thakibi, aro etu para ki kam karne cholabo na, paisa ahibole ase, ahise koile toh ene pak phelabole nohoi na, moikhan kiba kam ekta karne plan kuri thakibi, etu olop aha paisa para kiba ekta kam toh paribo na, plan ke rukhi thakibi de koina, etia ahibole time howa karne, ahibole din date toh koa nai hoile bi, February te toh sure bhabna kuri ase. Poila message te bi ena ahi thaka ase, February te ahibo eneka. Etu la bi olop koi dise poila pai, etu karne etu message, short message ani di ase. Sai dia karne thank you. Next video log pabo de. Bye bye.